Okay, tu caan ahcun thawngṭha sau kan ngeihnak caan kha van si cang lai. Uvan kha kutbengh buin sawm hna usih law. Cathiang kan rel hmasa lai. Ka rel dih hnuah ka hin ka dawtmi ka far nih Pathian hla thazaang a van kan pek ve la le cu dih hnu ahcun ka van peh ṭhan te lai. Cathiang kan i kan si ahcun Galati cakuat dal hnihnak relnak 19 in ka van rel lai. Cu ka rel dih hnu in dal ruknak relnak 14 in ka van rel ṭhan te lai. Sile van rel colh hna usih. Galati dal hnih relnak 19. Asinain nawlbia kong ti ahcun kei cu a thimi ka si ko cang. Nawlbia nih khan a rak ka thah cang. Cucu zeicahdah a si ti ahcun Pathian ca i ka nun khawh nakhnga ca a rak si. Kei cu Khrih he a vailamtahnak ah khan thah ka si cang. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo, ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh. Atu i ka nunmi nunning hi i ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung. Ka van rel ṭhan lai. Kei tu cu Bawipa Jesuh Khrih vailam lawng hi kaa porhlawtpi ko lai. Zeicahtiah Khrih vailam thawng hin vawlei hi ka ca a thimi thil a si cang i kei zong hi vawlei caah cun a thimi ka si ve. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. BBC mino ka van sak hlan te ah biatawi te van chim ka duhmi cu nai ah khan youth conference ah khan Sia Thawng nih nang konglam tampi a chim i tuzan hi rat kai tim lo na balte in zeidah an lawh ve hnga timi he zoh in ka van ra ve. A ruang cu nang konglam tampi theih mino pawl hi bantukin minung US zong ah siseh hmunkip ka dang zong hi bantukin mino pumh timi hi hi vialte minung an chuah timi hi a tlawm. Cucaah cun nan hlasak cu chim lo zeinak nan tuah hlah man hi vialte kan hmuh hna man hi keimah pumpak in thazaang tampi ka la timi te kha van chim ka duh i hikan kan naupa na chim bantukin minung kan nun chan hi zeihmanh a si lo, Pathian thangṭhat hi si ko. Le hika hin thawngṭha chim thiam Rick Warren nih a chimmi cu minung tampi nih hin kan thi la le vancung kan kai la le zeidah kan tuah la ti hi an curious tuk a tiah a ti. Na baltin vancung kan kai tikah cun Pathian sin i Pathian thangṭhat khi si ko a ti. Cucaah cun zeihmanh tuah ding um lo, vancung kan kai zongah Pathian thangṭhat si ko. Cucaah cun vawlei kan nunmi hi Hebrew nih a chim bantukin kan nih caah cun zungzal hmun ding khua um lo, a ra laimi khua tu kha a cuanmi si a ti. Cucaah cun tu i kan ummi hi practice kan tuahmi a si. Kan thih tik zongah vancung ah cun Pathian thangṭhat peng si ko lai. Cucaah cun Pathian thangṭhat hi rak ngol hlah u, rak thangṭhat peng u timi te ka zong kha keimah lei pumpak in thazaang forhfialnak te van chim ka duh le nan nih bu cu music lei zong in thawngṭha bia lei zong in hlasak thiam lei zong in mingthang mi nan si ko ca tu ni ah hin aw lei in ti minung lei in va i zoh ahcun zeihmanh chim tlak mi ka si lo. Sina balte in Pathian nih aw ṭha mi lawng rak ka thangṭhat hlah, rak ka thangṭhat u a titu Pathian a si lo caah awchia zong nih kan thangṭhat khawh ve. Cucaah cun nan hmai ah ka rak dir khawhmi a si i zanriah kan ei ṭi lai timi hla he nanmah he sa ṭi ding in ka van i thim. Maw hawikom dawh khuazeidah na panh lai? Zeiruangah dah thihnak lei cu na panh? Na khamhtu Bawi Khrih nih zungzal nunnak cu an pek cang. Na zul ve lai lo maw? Rak kir ṭhan ko hawi dawh Bawipa sinah. Ka sin rami hawngkhan ka ṭhung bal. sung bik khenmi. Rak kir ṭhan ko hawi dawt Bawipa sinah. Ka sin rami hohmanh ka ṭhawl bal lo. Hohmanh ka aw thei i innka a hung tu sinah cun ka lut lai amah he zanriah kan ei ṭi lai. Ka lut lai amah he zanriah kan ei ṭi lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan dam hna maw? Tu bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Sunparnak vialte Bawipa ta si dih ko seh. A sunglawi tukmi tuzaan ah kei zong caan ṭha ka hmuh ve i nanmah sinah thazaang la ve dingin Bawipa nih ka nunnak lam a ka hruai caah tampi kai lawm. Pakhatnak ah Pathian cungah kai lawm. Pahnihnak ah Sia Thawng nih ka hin Sia Thawng nih hin ka dawt tuk le tutan ah chungkhar lei he pehtlai in Dallas khua kan rak in tlawng hna nain ka te hin kan mino sin te rak ra ve law thazaang rak pe ve hna, nangmah zong thazaang rak la ve ka ti i ka van rat khawhnak hi a si. Ka hin Sia Thawng cungah kai lawm. Cung Cung nih voi hnih hrawng a ka lak cang Dallas um chungah. Kai lawm ngai. Amah zong a single le keimah tal ka la ko ne ka ti le a ka tawrel le kai lawm tuk. Cun Sia Thawng nih hin OC upa chungah keimah le Cung Cung le U Hlun kha single kan si i tuzaan ah hin nan nih Khrihfa he nu nan tam tuk cun Amarillo khin tam bak hoi. Sia Thawng nih hin nungak hnar i zoh pah seh ti phun zong in ka sawm seh law theih lo seh a zei ti va si hmanh ah khan kai lawm ṭhiamṭhiam, kai lawm ṭhiamṭhiam ko i tuzaan ah kai zong thazaang khi ka si khawh chung tein van in pek ve hna ka duhmi cu tunai cathiang ka van relmi he pehtlai in si. Vailamtahnak cungah kan Bawipa Jesuh Khrih a thihnak nih hin zei bantuk sullam dah a ngeih i a kan cawnpiak i Paul tuk in Khrih Jesuh vailamtahnak a zahpi lomi khoika nak poah ah zeidang chim loin Jesuh Khrih le vailamtah lawng a chimmi mino kan si ve nak hnga dingah tuzaan ah hin cathiang he pehtlai in va chim ka duhmi si i biachim khi thiam khi biapi tuk, cun thawngchim thiam zong khi biapi, cun cu ve bantuk tein a biapi ve mi cu biachim mi ngeih thiam zong khi rak biapi tuk ve. E pastor te nih an chimmi bia le evangelist pawl nih an chimmi bia le Bible siangngakchia pawl bia khi ai dang le ka hi Bible siangngakchia ka si, pastor ka si lo, cucaah evangelist zong ka si fawn lo. Nanmah bantuk siangngakchia te ka si ve caah khan nanmah bantuk siangngakchia hawikom bantuk tein nan rak ka ngaihpiak ve lai ti kha pakhatnak ah sawm kan duh hna. Pathian nih an hman cuahmah mi Khrihfabu nan si, tampi kan chim ti lai lo. A lam kip in kan in zohchunhmi hna, kan in bochanmi hna nan si. Hlasak thiam tampi Bawipa nih cu an pek hna, music thiammi, Bible siangngakchia hi vialte ṭhaṭha Pathian nih an pek hna. Pathian thluachuah tampi nan dong. Hi nakin i zuam chinchin u. Pastor ṭha tuk nan ngei, tuukhal ṭha nan ngei. Thluachuah tampi tingcomi Khrihfabu nan si. Hi nakin i zuam chinchin u law, hi nak thong chinchin in hmailei zongah kar hlan i zuam u ti kha thazaang pek kan duh hna. Kan theih lang Bible siangngakchia cu kan theih ko la. Charles Spurgeon he England ah ummi thawngṭha chim thiam tukmi si. Bible siangngakchia nih a kong theih lo awk ṭha lomi si. Le voikhat Khrihfabu ah mipi an i pum, mileng an vai i pum, guest pawl khan va kal. Le a thawngṭha chimmi khan thazaang an la tuk. A thawngṭha chimmi bak khi powerful tuk. Tikah pumchuah bak in Charles Spurgeon kha bia an ti. Zei ruangah dah mah tluk lawmmam hi na thawngṭha chimmi hi a ṭhawn? Na thawngṭha chimmi nih hin kan nunnak ah convict a kan tuah tiah biahalnak an tuah. Cu tikah Charles Spurgeon nih a kalpi hna i an biakinn basement ah a va kalpi hna. A va kalpi hna i an basement ah thlacamnak khaanpi rak um. Prayer room pi kha rak um. Le timi hna cu thawngṭha ka chim tik i power pawl a ratnak cu hika khaan hi si ti. Hika khaan chungah hin thawngṭha ka chim lai ah siseh, ka chim lio zongah ka Khrihfabu nih ka hnulei in thla an rak ka campiaknak thawngin ka chimmi bia hi ṭhawnnak in a khat i mi nunnak a thlennak mi nunnak a tonghnak cu si ti. Cucaah kan nih zong cu chim ka duh ti si ahcun kan Khrihfabu cio khi thla cammi Khrihfabu kan si ding khi ka duh bikmi si. Ka zong hin Louisville Khrih Louisville khua ah Khrihfabu tam ngai nan um. Le BBC Khrihfabu cu van ti tikah oh an nih Khrihfabu mino pawl cu thla a cam taktak mi Khrihfabu an si van ti khi ka cu kan duh piak bak hna. Kan duh piak bak hna. Cun an chim tawnmi cu Pathian bia kan chimmi ṭhawnnak hmual a ngeihtertu cu si lo si le Pathian bia kan chimmi a tliktertu Pathian bia kan chimmi i a thla cu an ti thlacamnak a si an ti. Thlacamnak thlacamnak le Khrihfa nun ai ṭheng kho lo. Khrihfabu le thlacamnak ai ṭhen kho lo. Tute cu cahta kan duhmi hna si. Thla a cammi mino, Pathian hmai ah kunmi, Pathian mithmai ah kawlmi Khrihfabu mino nan rak si ding hi kan duhpiakmi hna le biacah bantuk tein biahmaiṭhi bantuk ah van chim ta ka duhmi si. Cuti si ahcun Cathiang chung van lut hna usih. So Paul nih Galati dal ruk renak hleilinak zawn ah timi cu Khrih Jesuh le a vailamtah kha ka zahpi lo ti. Korin kuat khatnak dal khatnak kan rel ṭhan tikah dal hnihnak zong chimmi cu nan sin ka rat ah hin a ti. So Korin khua ah Greek mifim cathiam philosopher pawl tampi an umnak ah Paul nih timi cu nan sin ka rat ah hin a ti. Cathiam sang pawl nih an chim biathluan sausau le biadawh ṭhaṭha kha chim kai tim lo. Cuti ka chim sual a si ahcun ka chim dingmi bia hi a hmual a tlau sual lai ti. Sihmanhsehlaw kei tu cu Bawipa Jesuh Khrih le a vailamtahnak lawng hi ka ruah khawhmi le ka chim khawhmi a si e ti. Galati dal ruknak zongah cu bantuk bia ṭhiapṭhiap cu a kan hmanpiak ṭhan. Jesuh Khrih a vailamtah hi ka zahpi lo ti. So Paul te chan ah Jesuh Khrih vailamtahnak hi zahpi awk tlak tukmi si. Fih a nungmi, ṭih a nung tukmi, mi tampi nih an fih tukmi si. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah Paul nih a zahpi lo timi kha a van kan chimh ṭhan. Zei ruang dah zahpi lo ti si ahcun Khrih vailam thawng hin vawlei hi ka ca a thimi thil a si cang i kei zong hi vawlei ca a thimi ka si cang e ti. Kha Khrih vailam thawng hin kei cu vawlei ca a thimi ka si cang. Cun vawlei zong hi ka ca a thimi si cang ti. Chim duhnak cu vawlei hi zeihmanh tlaihchan awk ka ngei ti lo. Vawlei nih zeihmanh hna ka hnawh ti lo. Zei ruangah Jesuh Khrih an thahnak kei zong thah ka si cang i cu Jesuh Khrih an thahnak cu kai porhlawtpi mi si ti. Cucu Paul nih ai nunpimi le ai thihpimi si. A dirkamhmi, a kalnak paoh ah a chimmi, ai uan tukmi, ai porhlawtpimi cu cu vailamtahnak cu si. Nihin ni ah kannih zong cu vailamtahnak a zahpi ve lomi mino kan si khawh nakhnga ding caah vailamtahnak cungah zeidah a cang ti kha kan theih hmasa a hau. Cucu tuchun ni caan tuzan lei caan ah ruahṭi ding in sawm kan duhmi hna si. So vailamtahnak cu kan theih cangmi zong si ko la nain historian thiammi pawl nih an chim tikah thihnak vialte lakah a fak bikmi, tuk a sum bikmi, fih a nung bikmi, ngaihchiat awk a tlak bikmi, ningzah awk a tlak bikmi thihnak a si e an ti. Cucu historian pawl nih an confirm mi bak si. Cun Jesuh Khrih chan lio ah hin vailamtahnak cungah thah timi hi a rak khi ti kan ti lai, it's very common. A rak ṭhusan lo. Jesuh Khrih te pawl caah Jesuh Khrih chan lio ah minung thong 30 hrawng hi Israel ram hrawnghrang ah an rak thah hna ti si. I zeitindah an rak thah hna ti si ahcun an taklawng an rak thlai hna. Nikhat chung hna an rak thlai hna i taklawng bak in nikhat chungah mi zapi hmuhnak in an rak thlai hna i va nih an nun bu bak in an mit an an mit tiang an khoih dih hna tiang an sa an ei cikcek tiang hna bak hi cu vailamtahnak ah cun rak thah hna. Cun cu vailamtahnak cungah hin mi zei bantuk pawl dah an thi ti si ahcun khuami nih celh bak ti lomi hi nu hi pa cu a ti tuk cang, thi awkah ai tlak bak ko timi bak lawng kha vailamtahnak cungah rak thahmi an si. Jesuh Khrih zong kha Matthai dal 27 nak zawn ah zeidah kan hmuh? Barabbas he khan an thlen hna. Barabbas kha mi zapi nih hngalhmi a si ti kha mu Cathiang nih sualnak lei ah minthang taktak damiah mifir kha bantuk pawl lawng an thahnak ding hmun kha si. Cucaah khapa dirhmun ah Jesuh Khrih a kalnak kha si an thlen. Cun Jesuh Khrih a keh le orhlei zongah mi an thah hna ti kha si ṭhan. Kha orhlei kam ah a kehlei le orhlei kam ah ummi kha Barabbas he group pakhat gang pakhat ah khua a sal ṭimi an si lai tiah an zumhmi hna an si. Celh bak lomi miluak chuak khi mi hrokhrol taktak minung pawl lawng an rak thahnak hmun si. Cun an an kut an wrist ah hin thir an rak khat hna i saupi an rak thlai hna. An tanglei in biachia kha phun zakip in an cheh hna i an volhpamh hna, an zomhtaih hna. Cucaah Jesuh Khrih nih a zultu pawl kha a ti hna Matthai dal hlei ruknak zawn ah mi fapa hi a ti cu bantuk ahcun an ka thah ve te lai. Mi vial khi phungbia cawnpiaktu saya pawl sinah an ka chanh lai. An ka thah te lai. Sihmanhsehlaw ni thumnak ah teidang ka tho ṭhan la ti tikah a zultu pawl nih an zum kho lo. Zeicah ti si ahcun vailamtahnak cungah thah timi cu misual bak lawng an thihnak hmun a si ti kha a zultu pawl an rak i fiang tuk. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a nunnak an zoh tikah le duh a nun tuk ning kha khuaruahhar si. A thian tuk ning, a din tuk ning, mi cungah zaangfahnak a ngeih ning, a ṭhatnak an zoh tikah hi bantuk minung vailamtahnak cungah thah ding cu a si kho lo ti an zum kho bak lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a rak chim duhmi cu nangmah le keimah kan sualnak vialte ruang i vailamtahnak cung a rak thih dingmi ka si. Makha thuk deuh kan zoh ṭhan te hna lai. So vailamtahnak cu cu bantuk dirhmun ah an rak thahnak hmun si. Misual damiah lawng an rak thahnak hmun si. Roma ngan paruk 23 chungah kan hmuhmi cu sualnak man cu thihnak a si ti. Tikah Jesuh Khrih nih kan sualnak ai hrawm i kanmah dirhmun in a thi ding si hnga. Tikah zei ruangah dah vailamtahnak cungah a va thih theng timi khi ruah awk khi um ngai. Thi cio ko ah a zei ruang theng te ah dah vailamtahnak cung thengtheng ah hin a thih timi hi kan zoh ṭi hna la. Pakhatnak ah cun Pathian le misual nangmah le keimah zeitluk in dah kan i ralnak a ngen ti hi vailamtahnak nih langhtermi si. Cu lawng hmanh si loin sualnak hi zeitluk in dah ningzah awk a si. Zeitluk in dah Pathian nih sualnak hi a huat. Zeitluk in dah Pathian nih sualnak hi a fih. Habakuk a ngan pakhat a hme thumnak zawn hna ahcun sualnak hi a zoh hmanh ka zoh kho lo ti. Cutluk in a fihmi le a huatmi sualnak nangmah le keimah Pathian a thianghlimmi a dingmi Pathian he zeitluk in dah kan i ral kan i huatnak kha a langhter. Rom panga pahranak zawn ah Paul nih a ti. Kannih cu Pathian ral kan rak si. Sihmanhsehlaw a fapa thihnak thawngin a hawi ah kan ser cang. Atu cu Pathian hawikom kan si cang caah Khrih nunnak nih cun zeitluk in dah a kan khamh chin lai ti. Pathian ral kan si. Cu Pathian ral kan sinak zeitluk in dah a ngan ti kha vailamtahnak nih a langhter ṭhan. Pahnihnak zawn ah cun nangmah le keimah kan sualnak hi zeitluk in dah a ngan ti hi vailamtahnak nih a kan hmuhsakmi si. Na sualnak le ka sualnak hi Pathian hmai ah zeitluk in dah ningzah awk a si. Pathian nih zeitluk in dah a huat le a fih. Pathian hmai ah zeitluk in dah kan sualnak hi ṭih a nun ti hi theih kan duh si ahcun vailamtahnak hi zoh usih. Cu si lo si le vailamtahnak hi a sullam zeidah si ti hi thuk chinchin in zoh usih law kan sualnak tam deuhdeuh kan hmu lai. Sualnak hi fih a nunning hi kan hmu lai. Pathian nih sualnak hi zeitluk in dah a fih a huat ti hi kan theih deuhdeuh poah ah cu sualnak he cun kan i ṭhen chinchin ko lai. Khrihfa mi hna cu zumlotu he kan i dannak bik cu Pathian he kan i pehtlaihnak relationship lawngah khin a si lo. Sualnak he kan i pehtlaihnak relationship zongah khin a si chih. Nihin ni caan ah khin zoh hmanh u law Christianity cu zei a si? Doctrine lawng si lo, theology lawng si lo, relational si, relationship si ti khi si tawn. A hmaan tuk. Tein Pathian he kan i pehtlaihnak zongah a lang bantuk tein sualnak ah kan i pehtlaihnak zongah a lang bak. Zoh ko hna u law mino zong khi kanmah le kanmah zong zoh hna usih. Sualnak ah ai lawmmi, sualnak tuah zongah a zei poi lomi, sualnak chungah ai nuammi cu an chungah Pathian thiang thlarau um taktak maw ti kha kan ruah bak a hau. Zeicahtiah Roma ngan pariatnak zawn ah fiang tein a kan cawnpiak. Pathian fale cu Pathian thlarau nih a hruai hna te. Pathian fale cu Pathian thlarau kha an ngei te. Efesa ngan pakhat a hme Efesa a ngan pakhat a hme 13 hleilinak zawn ah timi cu thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh a ti. Cu nan zumh bak in nannih cu Pathian fanu fapa nan sinak tehte amah khan ah Pathian nih thlarau cu nan chungah a khenh ti. So el awk a ṭha bak lomi cu Pathian fale hna cu Pathian thiang thlarau kan ngei ti kha Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiak i cu Pathian thiang thlarau kan ngeihmi le Pathian thlarau kha hmunkhat ah an i funtom tikah Pathian fa kan sinak kha tehte kan khaan i fa kan sinak tehte kan khannak cu Pathian kha ka pa ka pa ti kan auh khawhnak ah khan a lang ti kha Rom a ngan pariatnak zawn ah kan hmuh. Tikah ka chim duhnak cu sualnak chung i kan um tikah sualnak kan tuah tikah Khrihfa zumtu taktak cu a chungah ummi Thiang Thlarau nih a donh hrimhrim lai. Hnahnawhnak te a pek hrimhrim lai. Serem lo te khin a tuah hrimhrim la tuah lo awk ngah lo. Serem lo te khan a um peng la, dawntu te kha a ngei peng la. Sualnak a tuah ko lai, a tuah lai lo tinak si hrimhrim lo. John chungah fiang te kan cawnpiak kha mu, John zong ai ralring tuk a kan cawnpiak ah. Pathian fale hna cu sualnak an tuah lo ti si lo, an tuah peng kho lo a ti. Zeicahtiah Pathian thlaici kha an chungah um ti. Pathian thlaici na kan hmuhsak mi cu Thiang Thlarau kha si. Cu tikah kha Pathian thlaici nih hnawhnak a pek peng hna. Le kanmah le kanmah cio zong van i hal hna usih. Mino kan si, kan kal duhnak hmun tam tuk, kan hmuhmi, kan theihmi thil tam tuk. Khi tikah Pathian nih a duh lomi si ti kan hngalh bak komi chungah kan i lawm maw? Zei poi lo in kan um sual maw? Kan um sual si ahcun tuzan ah thlacamnak in Pathian sinah Pathian rak fuh ve. Bawipa tuzan ah na bia hmang in rian rak ṭuan. Na bia hmang in zeidah vailamtahnak a sullam hi si rak ka fianter. Pathian sinah thlacam. Tuzan kan ratmi hi hawi nih a kan sawmnak ruang a rami kan si lo. Pathian hrimhrim nih a kan hruaimi dawh si cu. Pathian hrimhrim nih a kan phaktermi si. Cucun Pathian sinah na lungthli tein bia rak ruah ve law kan sawm hna. An chungah Pathian thlarau um taktakmi cu sualnak an tuah sual tikah zeidah cang an lungthin a kekkuai. Hawi sin an um lio kha an i nuam ngaimi an lo kum le sihmanhsehlaw inn an lawi bak khan zeidah si innka an hrenh kanh lai i an khup an bil lai i Bawipa kha bantuk kha ziah ka tuah hi hnu ka tuah ti nak hnga lo caah Bawipa lam ka hruai ko rak ka chim hring ko ka nunnak rak ka thleng ko rak ka remh ko ṭhawnnak rak ka pe ko Bawipa tiah lungthin kekkuai in Pathian sinah an dawt tukmi an pa sinah an fuh ṭhan lai an kir ṭhan hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw sualnak kan tuah i kan zei poi lo si ahcun John nih a kan cawnpiak bantukin muihnak chungah kan um kho men. Cu muihnak chungah ummi cu ceunak chungah an ra duh lo. Zeicahtiah an tuahmi kha evil a si ti. An tuahmi thil ṭhalo ah khan an i lawmh caah a si ti. Cucu mino hna tuzan ah khuar tampi in Pathian bia he pehtlai in ruat ṭi dingah kan sawm hna. So vailamtahnak cungah zeidah a cang timi kha kan zoh ṭi hna lai. Pakhatnak bik ah vailamtahnak cungah Jesuh Khrih in nangmah le keimah kan sualnak vialte a phurh dih ti kha Cathiang nih kan cawnpiakmi si. Na sualnak ruat, ka sualnak run ruat a si. Kan chuahka in nihin ni tiang kan tuahmi sualnak vialte dor khat hmanh tang loin, samfatia hmanh tang loin Jesuh Khrih cu na nunnak dihlak na van zumh, na van cohlan bak ah khin nangmah sinak vialte na kaltak i na si khawh lo zia kha nai fian tuk i Jesuh Khrih kha nai hngat nai bochan bak ah khin na sualnak vialte Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah an pekpiak. Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah an phurhpiak dih ti kha Cathiang chungah kan hmuhmi si. Christ bore our sin on Calvary kha John ngan pakhat hme le 20 20 kuanak zawn ah kan hmuhmi cu Behold the Lamb of God who takes away the sin of the world ti. Zohhmanh u, Pathian tuufa khi vawlei sualnak a kalpitu ti. Pathian tuufa nangmah le keimah kan sualnak a kalpitu kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan sualnak vialte ai kalpi. Cucaah Jesuh Khrih cu vailamtahnak cungah thih tikah misual mi hna an thahnak hmun Damiah pawl an thahnak hmun a cang hmanh sehlaw sualnak zeihmanh a tuah lomi, a hngalh hmanh a hngal lomi Pathian tuu fano vailamtahnak cungah thihnak a ruang cu nangmah le keimah kan sualnak vialte kalpi caah a si. Kan sualnak vialte kalpi caah a si. Cucaah Pathian hmai kan rak chuah dingah phuhrunnak zeihmanh kan ngei ti lo cu. Zeicah John John nih a kan cawnpiak ṭhan. Perfect love cast out fear a ti. Pathian ah kan dawtnak le kan zaangfahnak ruangah nangmah le keimah kan sualnak ruangah zungzal in a thiangmi Pathian he ai ṭhen dingmi kha kan sualnak vialte a kan kalpiak i a dinnak le a thiannak tu kha a kan hrawmh i kan sualnak vialte a kan khuhpiak i cuticun Pathian he kan rem khawhnak Pathian sin kan phak khawh ṭhannak kha si. Cucaah Pathian sin kan rak chuah tikah Pathian hmai kan kun tikah phuhrunnak zeihmanh um loin Bawipa Jesuh Khrih thawngin ka sualnak vialte na kalpi dih cang. Dorkhat hmanh na tantakmi um ti lo. Na fa ka si, na fanu ka si tiah Pathian hmai ah ralṭha te kan rak chuah ngamnak kha si. Korin kuat khat, Korin kuat hnih ngan panga 21 nak zun tin ti. Zeitin dah ti ti si ahcun Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai ti. Kan sualnak ai hrawmnak a ruang cu a dinnak kan i hrawm khawh nakhnga ding caah a si. Vawlei cung tuanbia ah thlennak a ngan bik cu hi lio caan hi a si. Jesuh Khrih vailam cung a thi ah khan sualnak a tuah lo. Misual zong a si fawn lo. Sihmanhsehlaw misual dirhmun in Pathian nih a pehtlaih. Misual dirhmun in Pathian nih a hmuh. Cu ve bantuk cun nangmah le keimah zong miding mithiang kan si lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kan zumh kan van cohlan bak in Pathian nih miding mithiang dirhmun in a kan hmuh i a kan pehtlaih ti hi thazaang pek kan duh hna. Cucu na zumh ngam bak na cohlan bak a hau. Zeihmanh sualnak a tuah bal lomi fanu fapa bantukin Pathian nih a kan pehtlaihmi, a kan hmuhmi, a kan zohmi kan si ti hi kan theih bak a hau. Cu nih cun dakaw lawmhnak a kan pek cu. Pathian rian kan ṭuan, Pathian ca kan a pumpek zong ah dakaw cu nih cun a kan motivate ṭhan lengmang cu. John Stott nih a ti, a timi te ka uar tukmi cu Pathian sunparnak le lianngannak he a khatmi chunzan dong lo vancung mithiang hna nih a thiang a thiang tiah an thangṭhatmi hi tluk a thurhnawmmi vawlei ah a rung ṭumnak a ruang cu a dawtnak nih a van thawn caah a si ti. A dawtnak nih khin a van motivate, a dawtnak nih a van push ruangah vawlei ah a rung ṭumnak si ti cu thazaang ka la tuk. Nin nih Pathian caah nangmah le keimah zong kan i pumpek tikah zeidah kan motivation si? Zei khi dah thazaang a kan petu le zeitluk i kan ceicir kan thazaang a der caan zongah a kan push lengmang tu khi zeidah a si ve? Pathian dawtnak si hau. Zei ruangah Pathian dawtnak cu zei ruangah Pathian dawtnak cu limit a ngei lo, ai thleng bal fawn lo. Dawtnak vialte lak a ngan bikmi dawtnak cu dawtnak nih a kan motivate ṭhan lengmang ding hi a kan push ṭhan lengmang ding hi John Stott nih cu kan cawnpiakmi si. Cucaah Pathian nih a kan dawtnak ruangah vancung in vawlei ah a rung ṭum i tisa minung ah ai cang i kan sualnak vialte vailam cungah a phurhnak cu si. Pahnihnak ah zeidah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah nangmah le keimah kan sualnak vialte ruangah chiatserhnak a in ti kha kan hmuh khawh ṭhan. Chiatserhnak nih nih Jesuh Khrih chungah um lomi kan si si ahcun sual phawtmi kan si, chiatserhmi kan si, Pathian duh lomi, Pathian nih huatmi, Pathian umnak hmun in ai ṭhenmi, Pathian pennak chungah hmunhma zeihmanh a ngei lomi kan si. Chiatserhmi kan si ti kha Cathiang nih fiang tein kan kan cawnpiakmi si. Galati dal thum relnak pahra nawlbia zulh aa bochanmi cu chiatserhnak tangah an um. Zeicahtiah Cathiang nih nawlbia cauk chungah aa ṭialmi a dihlak in a zul zungzal lomi cu Pathian nih chiat a serh hna a ti. Nawlbia a dihlak tein a zul kho lomi cu Pathian nih chiat a serh hna ti. Nawlbia kan dihlak kan zulh khawh lomi cu chim hmanh hau lo. Voi tam tuk camp kan kai, voi tam tuk crusade kan kai, voi tam tuk YouTube ah speaker le preacher pawl kan ngeih hna. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah zeidah chim ka duh ti si ahcun zeitluk in dah Pathian chiatserhmi kan si khi a fah zia khi tuzaan caan ah hin langhter kan duhmi hna si. Pathian chiatserhmi si zeitluk in dah ṭih a nun, zeitluk in dah ngaihchia kan si ti hi zan caan ah langhter ka duh. Paul nih ka zawn ah timi cu thingkung cungah an thlaimi cu Pathian chiatserhnak kha si ti. So vailam tahnak kha hi ka zawn ah vailam tah ti biafang hmang loin thingkung tiah biafang kha kan hman piak. Cu kan hman piaknak a ruang cu Paul cu Judah mi si bantuk in Deuteronomy chungah Judah mi pawl nih Pathian nawl an buar tikah hi nu hi pa cu Pathian nawl a buarmi si tiah mi nih rak chiatserhmi zomhtaihmi an sinak langhter dingah hau lengah lung in an rak cheh hna i thingkung cungah an rak thlai hna. Cu bantuk dirhmun ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nangmah le keimah chiatserhmi dirhmun a rak umnak thawngin an thlai ve, an thah ve ti kha langhter a kan duhmi si ka hin Paul nih. Pathian chiatserhmi kan si sual maw tu caan caan ah? Pathian chungah Jesuh Khrih chungah kan um maw? Jesuh Khrih chungah kan um lo a si ahcun Pathian chiatserhmi kan si. Pathian sualphawtmi kan si ti kha pahnihnak chungah pahnihnak zawn ah kan hmuh ṭhanmi si. Pathumnak zawn ah kan hmuh ṭhanmi cu Jesuh Khrih nangmah le keimah ruangah Pathian nih a hlawt. Vailamtahnak cungah Jesuh Khrih a ṭap. Father, Father, why have you forsaken me? Vawlei ser hlan pin pa le fapa le thiang thlarau in communion a ngeimi, ai dawmi, ai hawikom pengmi cu nangmah le keimah kan sualnak ai hrawm tikah a thiangmi Pathian nih a dawt tukmi a fapa cu hnulei a chit. Tikah a fapa nih zeidah ti vailamtahnak cungah ka pa, ka pa, zei ruang dah na ka kaltak a ti. A kaltaknak a ruang cu hnulei a chitnak a ruang cu nangmah le keimah kan sualnak ai hrawm caah a si. Ni ni caan ah thazaang pe kan duhmi hna le warn kan duhmi hna cu Jesuh Khrih chungah kan um lo si ahcun a zungzal in Pathian he ai ṭhen dingmi kan si ti hi si. A zungzal in Pathian he kan i ṭhen lai. Cu he pehtlai nangmah le keimah nih zeihmanh kan tuah khawhmi lo, kan tuah khawhmi um sehlaw Jesuh Khrih rat hau lo. Cucaah cun dawtmi u le nau hna tuzan caan ah Jesuh Khrih na nunnak taktak in na tep ve cang maw? Zumh le cohlan le bochan hi a ṭha tukmi biafang si natein le step step dang ka van kal ṭhan hna usih. Na nunnak na tep taktak cang maw? Do you experience Jesus Christ in your life? Do you experience His love, His mercy, His grace? Do you really experience Him? Because Jesus Christ is real. His love is real. Tikah a real mi cu a real person nih kan experience bak a hau. Kan nunnak taktak in kan tep maw? Kan ti lo si ahcun Pathian sinah respond tuah usih kan lungthli tein. What's going on, Bawipa? What's really what is really going on? Bawipa, speak to me through your word. Pathian sinah respond tuah. Zeicah kan ti si ahcun a zungzal in kan i ṭhen lai Pathian he. Vanlawng, vanlawng pakhat nih inn sangpi khi taih sehlaw mi vialte an thi bak ding ti khi hngal lo na um sawsawh kho lai lo. A si khawh chung in mi vialte kha warn na tuah hna la. A si khawh chung in Facebook ah ca na ṭial la, a si khawh chung in tarin tun choh hna la, a si khawh chung kha vialte minung nih kha thawng an theih khawh nakhnga ding ca na i zuam lai. Cu ve bantuk cun kan hmaika kan hmuhmi Khrih he ai ṭhenmi pawl zong khi Khrih he i ṭhen buin an thih ahcun a zungzal in hell ah Pathian he an i ṭhen la ti hi kan theih bak a si ahcun kan warn a hau. Kan preach zong urgent bak si hau. Urgent bak in mi kha kan nawl kan warn a hau. Tuzan caan ah kai zong kan warn hna. Kan dawt hna ruangah a si. Tuzan hai a voi khatnak nan hmaika hi tluk Pathian nih a hman cuahmah mi Khrihfabu pulpit Pathian nih a hman cuahmah mi Pathian sal hna an dirnak hmai ah ka van dir tikah hin mino lei he pehtlai in dangdang zong van chim thazaang forhfialnak na van i pek zong van chim ning si ko na tein a pakhatnak bik ah hi lo hi lo van chim ding hi ka nunnak nih ka ruat kho lo. Jesuh Khrih nunnak na nunnak taktak na tep maw? Na tih lo si ahcun dawtmi u le nau hna, na sualnak le kan sualnak ruangah a zungzal in Pathian he kan i ṭhen lai. Sihmanhsehlaw the good news cu kan a kan dawt tuk caah kan sualnak hai hrawm i kan sualnak ruangah nangmah le keimah dirhmun in Pa Pathian Fapa Jesuh Khrih cu Pathian nih a hlawt. Pathian nih a hlawt. Cu Pathian a hlawtnak a ruang cu nangmah le keimah Pathian he kan rem i Pathian chungah kan um khawh nakhnga ding caah a si. Cucu pathumnak kan hmuhmi si. Palinak zawn ah kan hmuh ṭhanmi cu Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah Pathian thinhunnak vialte a tuar dih. Pathian thinhunnak mi tampi cu Pathian dawtnak lawng te khi thei kan Pathian zeitluk in dah zaangfahnak Pathian ngeimi si zeitluk in dah a lungsau zeitluk in dah a ṭhat sihmanhsehlaw Bible chung zongah Pathian thinhunnak voi tampi kan hmuh cu Pathian a thinhung khomi Pathian si a thinhunnak a ruang cu dawtnak Pathian a si ruangah si dawtnak Pathian si la sehlaw a thinhung kho a lo Zoh law Genesis Exodus 32 nak zawn ah zeidah kan hmuh kha Israel miphun pawl kha Pathian in van chanchuah hna van hruai hna khuaruahhar thil tampi kha van tuahpiak hna a donghnak ah zeidah cang kha a chanchuahtu hna Pathian zingzan in a kilvengtu hna Pathian kha an kaltak riangmang le siasal an biak tikah Pathian a thinhang tuk a thinhan tuknak a ruang cu a dawt tuk hna ruangah khan si Bawipa min thangthat si ko seh. Hi tluk in a dawtmi hna le Egypt ram i saltang nih a sian lomi hna, an ṭa ai hramnak a theih pengmi a mi hna, a dawt tukmi hna nih amah hnulei an chit i siasal an biak kha Pathian nih a theih tikah Moses sinah timi cu Moses rianrang va ṭum ka thah dih hna lai ti. Zei ruangah dah an ka kaltak? Ka thah dih hna lai e ti. Tikah Moses nih a ti Bawipa zaangfah ko hna. Hi vial chi can can na van hruai na van hruai. Lampi thluang thlual in na thah dih hna si ahcun khi vialte mi dang miphun dang pawl nih khan dah nan ti lai. A thok cu a thokpi khawh hna na tein a limpi kho hna lo an in ti lai i na min chia lai ngaithiam ko hna. Moses nih a nawlpiaknak thawngin Israel miphun pawl Pathian thinhunnak in an luat. Hebrew catiang Hebrew Hebrew catialtu pa nih dah kan cawnpiak ṭhan. Jesuh Khrih cu Moses nakin a ngan deuhmi si ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian thinhunnak vialte kha Jesuh Khrih nih nangmah le keimah kan ca i a kan tuahpiakmi raithawinak nih Pa Pathian thinhunnak vialte a daihter. Na sualnak tam tam ko hmanh seh, Pa Pathian thinhunnak Jesuh Khrih nih a daihter cang. Kan sualnak nangmah le keimah cungah ummi kha Jesuh Khrih nih a kan thialpiak cang. Jesuh Khrih kha Gethsemane dum ah thla a cam. A zultu pawl he an um lio ah Peter le James le John kha ai kalpi hna. Thla a cam. Bawipa, ka pa a si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak ko te. A rak kir. A hawile pawl an mitku thu tuk. Zei ruangah hme nan ka hngah khawh lo? Thla cam ve u ca. Ka lungre a thei tuk te. Hmun dang ah va kal ṭhan. Bawipa a si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak ko ti si. So hrai cu zei khi hrai khi va si hnga ka ti cu. An ṭhen lio ah cu a thi lai ding si fawn tlawmpal te an van tlaih fawn kha mu. Thla van cam dih bak zeidah si a hawile pawl Judah Iscariot le a dang pawl an rak ra an tlaih colh kha cu tlaih lai zan chinchap Gethsemane a lungre a va thei fawn a hawile pathum he lawng an si fawn mui lakah va si fawn lai tuma va si fawn Gethsemane garden ah cui zeidang thla cam loin hi hrai ka ṭhial piak ko. Let this cup pass away from me. Cu hrai cu zeidah si hnga? Jeremiah nih a kan cawnpiakmi cu hi bangin Bawipa Israel Pathian nih ka sinah a ti, hi thinhunnak mitsur hrai hi ka kut in i lak law va kal tiah kan fialnak miphun vialte cu va dinter hna. Isaiah nih a kan nolhpiak ṭhan, Jerusalem i hlau law i ṭhang law tho tuah. Bawipa thinhunnak in dantatnak hrai din awk an pekmi cu na din cang a ti. Cu hrai nih a kan hmuhsakmi cu Pathian thinhunnak si. Jesuh Khrih nih a rauh hlan caan tlawmpal te ah vailamtahnak cungah ka kai lai i hi ka dawt tukmi hna an sualnak ruangah Pa Pathian thinhunnak vialte hi keimah nih ka intuar dih lai. Pa Pathian thinhunnak vialte ka cungah bungh a si lai ti hi Jesuh Khrih nih a theih. A taksa sinak in a tuar dingmi kha Jesuh Khrih nih a theih tikah lungrethei in nangmah le keimah dirhmun in Pathian sinah thla camnak si. Na sualnak vialte zeitluk in dah a tam? Ka sualnak vialte zeitluk in dah a tam? Kha kan sualnak vialte ruangah Pa Pathian thinhunnak vialte Jesuh Khrih raithawinak nih a daihter dih cang. Pathian thinhunnak zeihmanh a tantakmi um ti lo. Pathian thinhunnak vialte Jesuh Khrih nih a kan ṭhialpiak dih cang. Perfect love cast out fear. Cu vialte cu vailamtahnak cungah a cangmi si. Nangmah le keimah dirhmun ah Jesuh Khrih an hlawt, Pa Pathian nih a hlawt. Nangmah le keimah dirhmun ah kan sualnak vialte Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah a phurh dih. Pa Pathian chiatserhmi dirhmun ah a hung cang. Pa Pathian thinhunnak vialte dorkhat hmanh tang loin Jesuh Khrih nih in dih. A din dih. A donghnak ah zeidah cang? A thi. Sual man cu thihnak a si. Jesuh Khrih nangmah le keimah aiawh ah vailamtahnak cungah a thi. Nangmah le keimah aiawh ah Jesuh Khrih a thihnak a ruang cu nangmah le keimah Jesuh Khrih kan ca thimi pa ca i kan nun khawh nakhnga ding caah a si. Ka van nolh ṭhan la. Jesuh Khrih nangmah le keimah kan ca i a thihnak a ruang cu nangmah le keimah kan nun khawh nakhnga ding caah a si. Jesuh Khrih kan ca i a thimi pa ca i kan nun lo a si ahcun Jesuh Khrih a thihnak nangmah le keimah caah sullam zeihmanh a ngei lo. Sullam a ngei lo. A thihnak kha zeihmanh kan caah sullam ngei lo. Korin kuat nih dal langa relnak 15 nak zawn ah Paul nih fiang tein a kan cawnpiak ṭhan. Mi pakhat a thihnak khan mi vialte an thi ti. Cuti an thihnak a ruang cu an ca i a thimi pa ca i an nun an nunnak hnga ding caah a si ti. Anmah ca nung ti loin an ca i a thimi Jesuh Khrih ca i an nun khawhnak hnga ding caah a si ee ti. U le nau hna van ruat ṭhan hna usih. Hi vialte dirhmun ah Jesuh Khrih nih a kan dawt i nangmah le keimah dirhmun ah vailamtahnak cungah a temtuarnak vialte hi a si. Hi dirhmun ah Jesuh Khrih a rung ṭum. Hi dirhmun ah bia cu tisa a rung cang i kan lakah khua rak saknak cu si. Cu ruangah cucu Paul nih ai fian tuk tikah a theih tuk tikah a zahpi lo. Porhlawt ka duh si ahcun Jesuh Khrih le a vailam tah lo hin kai porhlaw ko la ti. Chim ding dang ka ngeih ding chim ding ka ngeih si ahcun Jesuh Khrih le vailam tahnak cungah an thahmi kong dah ti lo cu chim ding ka ngei lo ti. Korin kuat khat dal khat renak hlei retnak zawn ah ti ṭhanmi cu cu vailam tahnak cungah an thahmi Jesuh Khrih kong cu chiatserhnak a tuarmi kong sualnak dir sualnak misual bantuk in pehtlaih a sinak kong misual mi hna an thahnak hmun ah a thihnak kong an thlai i ningzah mualpho thangchiat tong in a thihnak kong Pa Pathian thinhunnak a tuarnak kong a thihnak kong cu a tlau lio lengmang mi hna caah cun pakpalawng bia si ko hmanh seh Judah mi pawl hna caah cun tluknak lung si hmanh seh Greek mi pawl caah cun mifim mi pawl Greek mi pawl caah cun hruh bia sihmanhsehlaw kannih khamh lio lengmang mi hna kan caah cun Pathian ṭhawnnak le Pathian fimnak si ti Bawipa min thangṭha ko seh. Paul nih a hngalh tuk. Unless we understand what had happened on the cross, we will never boast in the cross. Paul nih vailamtahnak cungah zeidah a cang ti kha a theih tikah, ai fian tikah vailamtahnak kha ai porhlawtpinak a si. Ai porhlawtpinak a si. Cun nangmah le keimah zong vailamtahnak kan i porhlawtpi ve ding a si ahcun Pathian hmai ah zeihmanh Jesuh Khrih nih a tantakmi um ti lo. Ai lim cang a ti. It is finished. Ai ralmi misual nangmah le keimah Pathian he kan rem khawh nak hnga ding caah a lim dih cang. Zeihmanh tantakmi um ti lo. Nangmah le keimah kan caah tangmi cu cu vailamtahnak thih tiang i porhlawt lawng si ko cang. Cu vailamtahnak cu Jesuh nih tin ti nan i put la kan ti cu. Nan i oih la kan ti lo. Tattoo nan i suai la kan ti lo. Nan hmuhnak vampang ah nan tar lai kan ti lo. Tlang cungah khin nan phun lai kan ti lo. Nan i kan lai e ti. Nan i kan la. Zei ruang dah? Kan i kan lai nak na ruang cu kan va thi te la ti i ruahchannak he kan i kan mi si lo. Kan thi cang ti te te ah kan i kan mi si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Ai dang tuk. I am crucified with Christ. Ka thi cang. Atu nungmi keimah ka si ti lo. Ka cu vailam cungah Jesuh Khrih an thahnak pe ka zong thah ka si cu. Chiatserhnak vialte in tuarnak pe ka zong ka tuar ve cang cu. A thihnak han ka thi cang. Thihnak teinak ah thawh ṭhan ka zong thawhter ṭhan ka si cang. Nunning thar new creation ka si cang. Atu a nungmi keimah ka si ti ṭung lo. A ka daw i ka ca nunnak a ka pemi Fapa Jesuh Khrih pei a si ko cang cu ti. Atu i kan nunmi nunnak a ti lo kha mu nunning a ti kha the lifestyle kha chimmi si nunnak si lo nunning a ti atu i kan nunning cuahmah hi ka chungah ummi Khrih a si cang e ti. Cucaah lenglei kan lenglei kan nunnak ah zeidah langh ding si Jesuh Khrih a nunnak kha reflect ding kha si cang. Cun kan vailamtahnak kha i put i a thi cangmi dirhmun in kanmah le kanmah kha a thi cang tiah kan i consider i Jesuh Khrih a hnu kan zulh dingmi kha si. Tuzan caan ah cu vailamtahnak cu nang le kei teh kan ca zeitluk in dah sullam a ngeih ve. Paul bantuk in kan i phorhlawtpi ve ding si ve cang lo maw? Cu vailamtahnak cungah a cangmi thawngṭha cu a thei lomi tam tuk an um rih fawn. A hngal lomi tam tuk an um rih. Naite ah mission kan kal. I Shanram khuate ah kan kal, inn tete ah kan lut le thawngṭha kan chim. Train kang la pio lo ya mala kan ti. A ya re ya re la an ti. A chungah kan lut. Buddha an biaknak Pathian tam tuk ning. Vok hna cu a niam tuk kai suk le ka lu zong fak ngai. Amah ka lo tuk hna le Buddha pawl lakah khan kan kal. Le Jesuh Takhin Yesu chang pio lo ya mala ka ti hna. Tua batu le kan ti ko cu. Tuak hmanh u, a luancia kum thong hnih ah Jesuh Khrih vailam tahnak cungah a thimi hi tluk fak in misual nangmah le keimah ruangah a thimi he an thei rih lo. A thei an thei rih lo tuzan caan ah. Zeitluk ngaihchia dah kan si, zeitluk in dah thawng chim a herh, zeitluk in dah nangmah le keimah kan kal a herh. Tuahmi u le nau hna tuzan caan ah Khrihfabu cu Pathian nih Jesuh Khrih nih a rian rak pehzulh te ding in a dirhmi si. Tuanbia pakhat tein chimmi cu Jesuh Khrih kha a thi in te tahchunhnak ah an chimmi khi si taktak si lo mu. Jesuh Khrih kha thi le vancung khua va kai tikah Moses nih khan a rak ton te. Moses nih rak ton le kha Jesuh vancung khua na rak kai cang le na rian ṭuanmi hi mizei nih dah an rak pehzulh lai te. A na thinphang hlah lamkaltu ka chiah hna special bak an si training ka pek hna anmah pawl nih an rak pehzulh te lai ti hna. Le na lamkaltu pawl hi thi dih hna selaw teh mizei nih dah an rak pehzulh lai a ti. Jesuh nih timi cu ka Khrihfabu ka dirh ta e ti. Ka Khrihfabu ka dirh ta e. Cu a Khrihfabu a dirh tanak a ruang cu Jesuh Khrih nih a rak ṭuan cangmi rian pehzulh dingah a si. Thawngṭha chim dingah, zultu ser dingah, a thei rih lomi thawngṭha an theihternak ding caah a dirmi si. Tuzan caan ah kan Bible siangngakchia zong tampi nan um hna le kai lawm tuk, kan bochan tuk fawn hna. Sihmanhsehlaw doctrine le theology le argument hrawnghrang lawng in kan i zit i local church ah commitment kan ngeih lo si ahcun, kan i invest lo, kan i pour out lo si ahcun it's nothing. It's nothing. Bible siang kan kai kan kai lo culture ah ai commit lo mi cu ka cu thazaang kan pe kan uar bak hna lo ka cu. We must pour ourselves out for the local church. Jesuh Khrih nih a dirhtami Khrihfabu a ṭhawn lawngah a ngan a dam lawng lawngah a rian kan pehzulh khawh lai. Missionary kan ṭuan lai kan ti poah kan ruah colhmi cu Bible sianginn kan ruat colh. ICBM khi kan va ruah colh cu. Jesuh Khrih zeidah nawl a pek? A Khrihfabu kha nawl a pekmi si. Mission lei le Bible siangngakchia kan zoh le kan hmaika bak ah ummi mino pawl an nun sersiam i hmailei ah thawngṭha chim te ding mission rian ṭuan ve te ding in hruaitu nih an nun sersiam ding kha kan ruat ti lo. Va kan kawl piak ve te u law a felfai mi nan hmuh cu va kan chim te u. Dollar zakhat hrawng kan bawmh te la kan thlah piak te ko u. Fawi ta rok top in ho si zong thei hlah zei an tuah zong thei hlah. Atu le bang cu kan lo cang. Naite ah CCU zong ah mission conference kan tuah. ICBM Myanmar director zong kan auh ve le bia chim. Missionary a kal dingmi a kawlnak ai that ding an ti. Falam zong ah kawl hna an um lo, CCU zong ah an um lo, MIT zong an um lo, Matupi zong an um lo. ICBM nih mission an kal te lai tiah ruahchannak scholarship a pekmi zong kal lo. What's going on? Mino hna. Khrih caah kan nun ṭung ahcun kan caah thimi pa ca i kan nun ko ṭung ahcun zeiruangah dah kan um peng ko? Zeiruang dah kan um peng ko? Zeitindah kan ṭhut dih lai? The church is come and see to go and die. Go and die. Go and proclaim the gospel. Go and make disciple. Baptize them and teach them. No hna, tuzan caan ah rian ṭuan ding a tam tuk. Kan caan kan waste kho lo. Thawngṭha chimnak ding hmunhma tam tuk. Cucaah Bible siangkaimi pawl zong thazaang chuah hna usih. Local church ah phur out hna usih. High school kai liomi kan nau le pawl, middle school kai liomi kan nau le pawl, zeitluk in dah an struggle an life kong ah nulepa nih counseling tuah kho hna lo, an re thei tuk. Chunzan rian an ṭuan, an fale caan an pe kho hna lo. Laitlang lei in Facebook online poah an van cah ve hna, tangka kan thi la ti si. An lungre thei. An fale caan pe kho ti hna lo. Nangmah le keimah kan singleness nak zong Pathian caah zia kan hman lo. Caan tam deuh kan pe kho si ko lo maw? Kan Bible siang kaimi the truth that we possess zeican dah kan ṭhutpi la maw? No. Know the truth, live in the truth, proclaim the truth. Let's pour out ourselves for the local church. Cu kan pour out nak thawngin zultu kan ser lai, an nun kan domhtlaih hna lai, kan dirkamh hna lai, kan sersiam hna lai. A puitlingmi Khrih caah a nung ding tiangin cun kan Khrihfabu in through the local church mission rian kan ṭuan ṭhan lai. Pathian sunparnak kan langhter lai. Cu ban kan sinak hnga ding caah Pathian nih hika in an chiahmi hna a si, a kan chiahmi kan si. Cu vailamtahnak a zahpi lomi, cu vailamtahnak hmual nih kan nun a kan thlenmi hna nunnak ahcun cuticun kan nun awk a si ti kha Paul nih hika hin a kan cawnpiakmi si. A thi cang Paul cu Paul si ti lo, mithar si cang. Jesuh Khrih a nunnak ah a nungmi kha nifatin te a nunnak ah a lang cangmi si. A thihpimi, ai phorhlawtpimi, a nunpimi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Tuzan caan ah hi bantukin mino vialte amah Pathian thangṭhat ding in rak chuak khomi Pathian in sunau pek kam ti kam speak van chim ta ka duh e. Cun tuzan hi Pathian nih kan umpi tiang kan ruah i caan hmangtu nan zapi cung zong kan lawm. Cun a hlei in ka hin CBC USA mino kan upa le zong tuzan a kan pumpi tikah khin kap khat lai khin cun CBC mino upa pawl gospel kan tlawng ruat tluk hin ka ruah e. Keimah pumpak hrim ka lawm tuk, nan zapi cung ka lawm ti kha van chim tak duh. Cun ka hin sia cung cung u cung cung zong tuzan kha biatawi chim ding kha keimah nih chimh te ding si ka philh bak. Ka philh i ka zong phak hnu ah khan an vun chimh chom i mah zong khan tlamtling tak ṭha tak in biatawi zong an chimh khawh zong kan i lawm tuk hringhran e. Tuan te chim sila mah nak ṭha kan chim hnga ma ti hna khi ka ruat i ti bantukin zeitik caan paoh ah Pathian bia zongah forhfialnak zeitik caan paoh bochan awk tlak chuai ṭha kan ngai zong hi ei kan van ṭha tuk timi khan na cung ah kan lawm tuk zong kha van chim ta ka duh. Cun ka han ṭha ku zong.